Einmitt. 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 Aðgerðalaus. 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 Lif. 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 Vafi. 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 Fær. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Himinn. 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 Hluti. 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 Bardagi. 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 Hlut. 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 Einmitt. Einmitt. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Lif. Lif. Vafi. Vafi. Fær. Fær. Halda áfram. Halda áfram. Himinn. Himinn. Hluti. Hluti. Bardagi. Bardagi. Hlut. Hlut. Helvíti. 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 Þögn. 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 Yngri. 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 Herferð. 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 Herferð.
Fjársjóður. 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 Beta. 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 Fast. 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 Staðreynd. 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 Bending. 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 Skordýr. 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 Helvíti. Helvíti. Þögn. Þögn. Yngri. Yngri. Herferð. Herferð. Fjársjóður. Fjársjóður. Beita. Beita. Fast. Fast. Staðreynd. Staðreynd. Bending. Bending. Skordýr. Skordýr. Tjá. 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 Sal. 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 Bilið. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Markmið. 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 Tefja. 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 Verð. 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 Rusl. Rusl. Rusl.
Rust. Brána. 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 Fagna. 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 Tjá. Tjá. Sal. Sal. Bilið. Bilið. Skiptast á. Skiptast á. Markmið. Markmið. Tefja. Tefja. Verð. Verð. Rust. Rust. Brána. Brána. Fagna. Fagna. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Ákveða. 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 Kasta. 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 Pilla. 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 Samskipti. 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 Mið. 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 Kannski. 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 Starfa. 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 Varla. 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 Kæru. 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 Á bak við. Á bak við. Ákveða. Ákveða. Kasta. Kasta.
Pilla. Pilla. Samskipti. Samskipti. Mið. Mið. Kanski. Kanski. Starfa. Starfa. Varla. Varla. Kæru. Kæru. Staðbundin. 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 Húsgögn. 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 Venda. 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 Tímaritið. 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 Starf. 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 Fjarlæga. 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 Fullorðinn. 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 Dagbók. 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 Viðgerð. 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 Sérstniðin. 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 Staðbundin. Staðbundin. Húsgögn. Húsgögn. Venda. Venda. Tímaritið. Tímaritið. Starf. Starf. Fjarlæga. Fjarlæga. Fullorðinn. Fullorðinn. Dagbók. Dagbók. Viðgerð. Viðgerð. Sérstniðin. Sérstniðin. Mikill.
Mikill. Mikill. Mikill. Tilkynna. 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 Klárt. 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 Meðaltal. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Her. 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 Öðlast. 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 Starfsfólk. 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 Strand. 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 Mögulegt. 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 Mikill. Mikill. Tilkynna. Tilkynna. Klárt. Klárt. Meðaltal. Meðaltal. Taka þátt. Taka þátt. Her. Her. Öðlast. Öðlast. Starfsfólk. Starfsfólk. Strönd. Strönd. Mögulegt. Mögulegt. Skell. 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 Vitlaus. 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 Sveifla. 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 Heppnast. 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 Heppnast.
Vængur. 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 Hrópa. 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 Forðast. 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 Uppbygging. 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 Listi. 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 Eia. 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 Skell. Skell. Vitlaus. Vitlaus. Sveifla. Sveifla. Heppnast. Heppnast. Vængur. Vængur. Hrópa. Hrópa. Forðast. Forðast. Uppbygging. Uppbygging. Listi. Listi. Eia. Eia. Hort. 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 Skortur. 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 Blekkja. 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 Vista. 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 Hápunktur. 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 Dagblað. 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 Mannfjöldi. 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 Latur. Latur. Latur.
Latur. Festi. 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 Fjall. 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 Horn. Horn. Skortur. Skortur. Blekkja. Blekkja. Vista. Vista. Hápunktur. Hápunktur. Dagblað. Dagblað. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Latur. Latur. Festi. Festi. Fjall. Fjall. Skipstjóri. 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 Skipa. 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 Þyngd. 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 Mæta. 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 Veski. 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 Innan. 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 Jörð. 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 Sviði. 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 Þó. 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 Aðal. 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 Skipstjóri. Skipstjóri. Skipa. Skipa. Þyngd. Þyngd.
Mæta. Mæta. Verski. Verski. Innan. Innan. Jörð. Jörð. Sviði. Sviði. Þó. Þó. Aðal. Aðal. Máttur. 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 Byrja. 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 Þjóna. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Mars. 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 Skulda. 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 Framundan. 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 Til. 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 Bardaga. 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 Áhersla. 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 Máttur. Máttur. Byrja. Byrja. Þjóna. Þjóna. Hætta við. Hætta við. Mars. Mars. Skulda. Skulda. Framundan. Framundan. Til. Til. Bardaga. Bardaga. Áhersla. Áhersla. Endanleg.
Endanleg. Endanleg. Endanleg. Bráð. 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 Tilraun. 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 Óvinur. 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 Sérstakt. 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 Hita. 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 Rant. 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 Nágranni. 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 Höndla. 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 Brúðkaup. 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 Endanleg. Endanleg. Bráð. Bráð. Tilraun. Tilraun. Óvinur. Óvinur. Sérstakt. Sérstakt. Hita. Hita. Rant. Rant. Nágranni. Nágranni. Höndla. Höndla. Brúðkaup. Brúðkaup. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Spjall. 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 Sækjum. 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 Klerk. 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 Klerk.
Landamærin. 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 Skína. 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 Frelsi. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Vop. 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 Þræll. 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 Gisti heimili. Spjall. Spjall. Sækja um. Sækja um. Klerk. Klerk. Landamærin. Landamærin. Skína. Skína. Frelsi. Frelsi. Þar til. Þar til. Vop. Vop. Þræll. Þræll. Skjal. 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 Sammála. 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 Eðlilegt. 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 Huga. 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 Boye. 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 Met. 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 Mikilvægt. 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 Teiknimynd. Teiknimynd. Teiknimynd.
Teiknimynd. Náttúran. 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 Vinna. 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 Skjal. Skjal. Sammála. Sammála. Eðlilegt. Eðlilegt. Huga. Huga. Bogi. Bogi. Met. Met. Mikilvægt. Mikilvægt. Teiknimynd. Teiknimynd. Náttúran. Náttúran. Vinna. Vinna. Skinn. Skinn. Skin. Skin. Minstur. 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 Nema. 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 Hreyfing. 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 Ákæra. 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 Sal. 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 Finnst. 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 Hlýða. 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 Reglulega. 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 Vakandi. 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 Skin. Skin. Minstur. Minstur. Nema. Nema.
Hreyfing. Hreyfing. Ákæra. Ákæra. Sal. Sal. Finnst. Finnst. Hlýða. Hlýða. Reglulega. Reglulega. Vakandi. Vakandi. Læknisfræðinlegt. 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 Útsýni. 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 Undirbúa. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Undirstöðu. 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 Útskýra. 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 Undarlegt. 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 Hæð. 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 Jafnvægi. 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 Hósti. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Útsýni. Útsýni. Undirbúa. Undirbúa. Bæta við. Bæta við. Undirstöðu. Undirstöðu. Útskýra. Útskýra. Undarlegt. Undarlegt. Hæð. Hæð. Jafnvægi. Jafnvægi. Hósti. Hósti. Tvöfalt.
Tvöfalt. Tvöfalt. Tvöfalt. Snjallt. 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 Gestgjafi. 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 Árás. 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 Viðvörun. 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 Mitti. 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 Aftur. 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 Haf. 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 Röð. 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 Forvitin. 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 Tvöfalt. Tvöfalt. Snjallt. Snjallt. Gestgjafi. Gestgjafi. Árás. Árás. Viðvörun. Viðvörun. Mitti. Mitti. Aftur. Aftur. Haf. Haf. Röð. Röð. Forvitin. Forvitin. Dropi. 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 Ósegur. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Raunverulegt. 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 Raunverulegt.
Hvar? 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 Alvöru. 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 Árið. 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 Stormur. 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 Áhuga. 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 Laukur. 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 Dropi. Dropi. Ósigur. Ósigur. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Raunverulegt. Raunverulegt. Hvar? Hvar? Alvöru. Alvöru. Árið. Árið. Stormur. Stormur. Áhuga. Áhuga. Laukur. Laukur. Hala. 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 Lof. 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 Yfirborð. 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 Æsku. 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 Reikistjarna. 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 Ævintýri. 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 Venja. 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 Framtíð. Framtíð. Framtíð.
Framtíð. Vondur. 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 Ástæða. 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 Hala. Hala. Lof. Lof. Yfirborð. Yfirborð. Æsku. Æsku. Reikistjarna. Reikistjarna. Ævintýri. Ævintýri. Venja. Venja. Framtíð. Framtíð. Vondur. Vondur. Ástæða. Ástæða. Svæði. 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 Líkamlegt. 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 Þótt. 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 Þjófur. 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 Geisla. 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 Svara. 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 Hæfileika. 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 Vefja. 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 Ferð. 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 Samfélag. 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 Svæði. Svæði. Líkamlegt. Líkamlegt. Þótt. Þótt.
Þjófur. Þjófur. Geisla. Geisla. Svara. Svara. Hæfileika. Hæfileika. Vefja. Vefja. Ferð. Ferð. Samfélag. Samfélag. Auður. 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 Jarðaber. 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 Blindur. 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 Veðurfar. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Góðgerðarstarf. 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 Rúlla. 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 Kastala. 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 Rót. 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 Hitastig. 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 Auður. Auður. Jarðaber. Jarðaber. Blindur. Blindur. Veðurfar. Veðurfar. Búa til. Búa til. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Rúlla. Rúlla. Kastala. Kastala. Rót. Rót. Hitastig. Hitastig. Útbreitt.
Útbreitt. Útbreitt. Útbreitt. Sápu. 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 Eitur. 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 Dómi. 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 Keppinautur. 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 Gestur. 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 Hlutfall. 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 Fylgja. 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 Sýnishorn. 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 Hátt. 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 Útbreitt. Útbreitt. Sápu. Sápu. Eitur. Eitur. Dómi. Dómi. Keppinautur. Keppinautur. Gestur. Gestur. Hlutfall. Hlutfall. Fylgja. Fylgja. Sýnishorn. Sýnishorn. Hátt. Hátt. Fræ. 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 Dónalegur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Ríkisborgari. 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 Ríkisborgari.
Back. Back. Tækni. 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 Birtast. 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 Tíma. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Vakna. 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 Frei. Frei. Tónalegur. Tónalegur. Æfa sig. Æfa sig. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Tækni. Tækni. Birtast. Birtast. Tíma. Tíma. Draga úr. Draga úr. Vakna. Vakna. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Undir. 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 Svipað. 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 Kvíða. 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 Því. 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 Sjóða. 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 Skuld. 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 Móta. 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 Feimin.
Feimin. Feimin. Feimin. Stykki. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Undir. Undir. Svipað. Svipað. Kvíða. Kvíða. Því. Því. Sjóða. Sjóða. Skuld. Skuld. Móta. Móta. Feimin. Feimin. Stykki. Stykki. Erfitt. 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 Blokk. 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 Hrættur. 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 Viðurkenna. Tilfinning. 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 Breið. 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 Hætt. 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 Saltur. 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 Skjóta. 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 Þvottahús. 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 Erfitt. Erfitt. Blokk. Blokk. Hrættur. Hrættur. Viðurkenna. Viðurkenna.
Tilfinning. Tilfinning. Breið. Breið. Hætt. Hætt. Saltur. Saltur. Skjóta. Skjóta. Þvottahús. Þvottahús. Gott. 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 Óvart. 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 Sigla. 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 Samningur. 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 Kabli. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Undra. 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 Ættingi. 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 Heiður. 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 Úlingur. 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 Gott. Gott. Óvart. Óvart. Sigla. Sigla. Samningur. Samningur. Kabli. Kabli. Annars staðar. Annars staðar. Undra. Undra. Ættingi. Ættingi. Heiður. Heiður. Úlingur. Úlingur. Ætt. Ætt. Ætt.
Beint. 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 Cross. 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 Tänka. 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 I gegnum. I gegnum. I gegnum. I gegnum. Ljós. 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 Traust. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Útsending. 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 Setning. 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 Beint. Beint. Cross. Cross. Tengja. Tengja. Í gegnum. Í gegnum. Ljóð. Ljóð. Traust. Traust. Í staðinn. Í staðinn. Útsending. Útsending. Setning. Setning. Flæði. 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 Pottur. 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 Stoltur. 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 Skartgripir. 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 Minniháttar. Minniháttar. Minniháttar.
Minneháttar. Eðli. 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 Bakgrunnur. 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 Skuggi. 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 Stigi. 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 Glæpur. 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 Flæði. Flæði. Pottur. Pottur. Stoltur. Stoltur. Skartgripir. Skartgripir. Minneháttar. Minneháttar. Eðli. Eðli. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Skuggi. Skuggi. Stigi. Stigi. Glæpur. Glæpur. Vasi. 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 Sterkan. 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 Skin. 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 Hamingjusöm. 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 Æðislegt. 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 Heilsugæslustöð. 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 Saga. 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 Myth. Myth.
Með. Með. Navi. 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 Vasi. Vasi. Sterkan. Sterkan. Skin. Skin. Hamingjusum. Hamingjusum. Æðislegt. Æðislegt. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Saga. Saga. Með. Með. Navi. Navi. Öld. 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 Nagli. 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 No. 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 Viss. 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 Hugur. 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 Olusk. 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 Keppni. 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 Blaði. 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 Sekur. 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 Smiður. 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 Öld. Öld. Nagli. Nagli. No. No. Viss. Viss. Hugur.
Hugur. Ósk. Ósk. Keppni. Keppni. Blaði. Blaði. Sekur. Sekur. Smiður. Smiður. Grafa. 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 Vonsvikin. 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 Snirtilegur. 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 Lyfta. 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 Útskrifast. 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 Hermaður. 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 Pakki. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Ná. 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 Hugur ekki. Hugur ekki. Hugur ekki. Hugur ekki. Grafa. Grafa. Vonsvikin. Vonsvikin. Snirtilegur. Snirtilegur. Lyfta. Lyfta. Útskrifast. Útskrifast. Hermaður. Hermaður. Pakki. Pakki. Hér að framan. Hér að framan. Ná. Ná. Hugur ekki. Hugur ekki. Sársauki. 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 Sársauki.
Krukku. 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 Ford. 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 Sandur. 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 Þunglindi. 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 Merkja. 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 Fyrirgefa. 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 Herra. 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 Sjón. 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 Umfang. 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 Sársauki. Sársauki. Krukku. Krukku. Ford. Ford. Sandur. Sandur. Þunglindi. Þunglindi. Merkja. Merkja. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Herra. Herra. Sjón. Sjón. Umfang. Umfang. Þjást. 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 Lög. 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 Verð. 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 Ræða. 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 Tól. Tól. Tól.
Tól. Rött. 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 Ritgerð. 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 Hæpni. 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 Fjórðungur. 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 Inntak. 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 Þjást. Þjást. Lög. Lög. Verð. Verð. Ræða. Ræða. Tól. Tól. Rödd. Rödd. Ritgerð. Ritgerð. Hæpni. Hæpni. Fjórðungur. Fjórðungur. Inntak. Inntak. Líka. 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 Stríð. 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 Heiðarlegur. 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 Heyrnarlaus. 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 Upphátt. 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 Mistakast. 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 Spenntur. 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 Stela. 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 Batna. Batna.
Batna. Batna. Hryllingi. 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 Líka. Líka. Stríð. Stríð. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Upphátt. Upphátt. Mistakast. Mistakast. Spenntur. Spenntur. Stela. Stela. Batna. Batna. Hryllingi. Hryllingi. Gera. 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 Flókið. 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 Tilgangur. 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 Virðingu. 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 Niðurstaða. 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 Þjóð. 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 Duglegir. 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 Tyggja. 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 Passa. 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 Markfalda. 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 Gera. Gera. Flókið. Flókið. Tilgangur. Tilgangur. Virðingu. Virðingu. Niðurstaða.
Niðurstaða. Þjóð. Þjóð. Duglegir. Duglegir. Tyggja. Tyggja. Passa. Passa. Margfalda. Margfalda. Ríkur. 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 Hveiti. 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 Rautt. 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 Venjulega. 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 Uppgötva. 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 Augnablik. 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 Endurtaka. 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 Samtals. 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 Tilhera. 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 Ríkur. Ríkur. Hveiti. Hveiti. Rautt. Rautt. Venjulega. Venjulega. Uppgötva. Uppgötva. Augnablik. Augnablik. Endurtaka. Endurtaka. Samtals. Samtals. Bopp. Bopp. Tilheyra. Tilheyra. Æfa. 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 Æfa.
Hækka. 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 Þróa. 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 Án. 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 Sofandi. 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 Jarða. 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 Sjúkdómar. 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 Hraður. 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 Grunnur. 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 Melungs. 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 Æfa. Æfa. Hækka. Hækka. Þróa. Þróa. Án. Án. Sofandi. Sofandi. Jarða. Jarða. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Hraður. Hraður. Grunnur. Grunnur. Melungs. Melungs. Vandræði. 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 Viðskipti. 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 Festa. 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 Verslun. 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 Drulla. Drulla. Drulla.
Drulla. Höll. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Tvisvar. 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 Kostur. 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 Höfuðborg. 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 Vandræði. Vandræði. Viðskipti. Viðskipti. Festa. Festa. Verslun. Verslun. Drulla. Drulla. Nú þegar. Nú þegar. Tvisvar. Tvisvar. Kostur. Kostur. Höfuðborg. Höfuðborg. Eldri. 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 Jafnvel. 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 Íbúð. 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 Merki. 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 Kurtes. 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 Blessun. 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 Öðruvísi. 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 Deila. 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 Strax. Strax.
Straks. Straks. Domare. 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 Eldri. Eldri. Jafnvel. Jafnvel. Íbúð. Íbúð. Merki. Merki. Kurteis. Kurteis. Blessun. Blessun. Öðruvísi. Öðruvísi. Deila. Deila. Strax. Strax. Dómari. Dómari. Nokkrir. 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 Rómantísk. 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 Netto. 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 Málmur. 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 Rétt. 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 Samband. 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 Dauður. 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 Heil. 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 Svo. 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 Áskorun. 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 Nokkrir. Nokkrir. Rómantísk. Rómantísk. Netto. Netto. Málmur. Málmur. Rétt.
Rétt. Samband. Samband. Dauður. Dauður. Heil. Heil. Svo. Svo. Áskorun. Áskorun. Bíta. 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 Staða. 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 Stöng. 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 Eyðimörk. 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 Slys. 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 Náungi. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Leið. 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 Flugmaður. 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 Skoða. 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 Bíta. Bíta. Staða. Staða. Stöng. Stöng. Eyðimörk. Eyðimörk. Slys. Slys. Náungi. Náungi. Á milli. Á milli. Leið. Leið. Flugmaður. Flugmaður. Skoða. Skoða. Menta. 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 Menta.
Einkennisbúningur. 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 Sett. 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 Heila. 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 Málfræði. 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 Ermi. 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 Meðan. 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 Fyrirtæki. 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 Tungu. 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 Opinber. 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 Mennta. Mennta. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Sett. Sett. Heila. Heila. Málfræði. Málfræði. Ermi. Ermi. Meðan. Meðan. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tungu. Tungu. Opinber. Opinber. Vísvitandi. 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 Banka. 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 Laus. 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 Verkalýðsfélag. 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 Heimskur. Heimskur. Heimskur.
Heimskur. Renna. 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 Umræðu. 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 Andardráttur. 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 Brenna. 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 Dögun. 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 Vísvitandi. Vísvitandi. Banka. Banka. Laus. Laus. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Heimskur. Heimskur. Renna. Renna. Umræðu. Umræðu. Andardráttur. Andardráttur. Brenna. Brenna. Dögun. Dögun. Hvítkál. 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 Verkefni. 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 Kannski. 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 Þráður. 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 Duft. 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 Kallkyns. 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 Umhverfi. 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 Hætta. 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 Menning. Menning.
Menning. Menning. Járn. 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 Hvítkál. Hvítkál. Verkefni. Verkefni. Kannski. Kannski. Þráður. Þráður. Duft. Duft. Kallkyns. Kallkyns. Umhverfi. Umhverfi. Hætta. Hætta. Menning. Menning. Járn. Járn. Risastort. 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 Reynsla. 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 Engin. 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 Tilhneigu. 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 Tugi. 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 Þóku. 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 Þægilegt. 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 Rökrétt. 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 Alveg. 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 Heilla. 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 Risastort. Risastort. Reynsla. Reynsla. Engin. Engin. Tilhneigu. Tilhneigu. Tugi.
tree þoku þoku þægilegt þægilegt rökrétt rökrétt alveg alveg heilla heilla ull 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 virkur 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 hæl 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 eiturlyf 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 sturtu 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 Loki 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 fullkomin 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 dælt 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 tapa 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 samþykkja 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 ull ull virkur virkur Hæl. Hæl. Eiturlyf. Eiturlyf. Sturtu. Sturtu. Loki. Loki. Fullkomin fullkomin dælt dælt tapa tapa samþykkja samþykkja Reyður. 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 Reyður.
Ýmsar. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Jarðvegur. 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 Laun. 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 Beja. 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 Meðal. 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 Þekki. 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 Skattur. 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 Járnbrautum. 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 Hreiður. Hreiður. Ýmsar. Ýmsar. Brjóta saman. Brjóta saman. Jarðvegur. Jarðvegur. Laun. Laun. Beja. Beja. Meðal. Meðal. Þekki. Þekki. Skattur. Skattur. Járnbrautum. Járnbrautum. Rúm. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Aldrei. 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 Maga. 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 Snúa. Snúa. Snúa.
Snúa. Kvarta. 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 Kerti. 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 Sljór. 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 Rár. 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 Vináttu. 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 Rúm. Rúm. Slaka á. Slaka á. Aldrei. Aldrei. Maga. Maga. Snúa. Snúa. Kvarta. Kvarta. Kerti. Kerti. Sljór. Sljór. Rár. Rár. Vináttu. Vináttu. Virðast. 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 Klifra. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Gildi. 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 Leiða. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skipta. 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 Endurskoðun. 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 Berin. Berin.
Perin. Perin. Blása. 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 Virðast. Virðast. Klifra. Klifra. Ruggla saman. Ruggla saman. Gildi. Gildi. Leiða. Leiða. Annað hvort. Annað hvort. Skipta. Skipta. Endurskoðun. Endurskoðun. Berin. Berin. Blása. Blása. Jaft. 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 Klefi. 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 Engill. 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 Framleiða. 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 Einmana. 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 Nemandi. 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 Hvenar. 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 Skemmtun. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Giska á. Giska á. Giska á. Giska á. Jaft. Jaft. Klefi. Klefi. Engill. Engill. Framleiða. Framleiða. Einmana.
Einmana. Pneumati. Pneumati. Hvenar. Hvenar. Skemmtun. Skemmtun. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Giska á. Giska á. Lofa. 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 Falleg. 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 Musteri. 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 Milljónir. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Þreyttur. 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 Villa. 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 Vaxa. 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 Satt. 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 Nál. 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 Lofa. Lofa. Falleg. Falleg. Musteri. Musteri. Milljónir. Milljónir. Grunn atriði. Grunn atriði. Þreyttur. Þreyttur. Villa. Villa. Vaxa. Vaxa. Satt. Satt. Nál. Nál. Óformlegt. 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 Óformlegt.
Nauðsynlegt. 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 Tækifæri. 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 Ramma. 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 Þykkt. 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 Þétt. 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 Dæmi. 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 Efni. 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 Tilkynna. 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 Kvikmynd. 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 Óformlegt. Óformlegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Tækifæri. Tækifæri. Ramma. Ramma. Þykkt. Þykkt. Þétt. Þétt. Dæmi. Dæmi. Efni. Efni. Tilkynna. Tilkynna. Kvikmynd. Kvikmynd. Meða. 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 Þorp. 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 Neta. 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 Örlítið. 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 Op. Op. Op.
Staður. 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 Frekar. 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 Átak. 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 Lána. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Meiða. Meiða. Þorp. Þorp. Neta. Neta. Örlítið. Örlítið. Opp. Opp. Staður. Staður. Frekar. Frekar. Átak. Átak. Lána. Lána. Frumu veður. Frumu veður. Veðja. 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 Kenna. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Koti. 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 Sérstaklega. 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 Rafmagns. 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 Virði. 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 Mikið. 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 Búast. Búast. Búast.
Búast. Minka. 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 Veðja. Veðja. Kenna. Kenna. Íttu á. Íttu á. Koti. Koti. Sérstaklega. Sérstaklega. Rafmaks. Rafmaks. Byrði. Byrði. Mikið. Mikið. Búast. Búast. Minka. Minka.